one of you. Come here. Okay, oh my god, come here. Come here, I'm needing to pick you up. You're so cute. Come here, let me pick you up. Come here. Okay, I got you. Okay, come this way. Okay, so what I need to do with this. Hi, right, what you doing? Gonna need to kill you now. Okay, bye. I'm not very nice. Ha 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 ha